tsawra Yesu, a lu ai Yesu, anhte hpe naw tsawra la ai re nga anhte hkawn ai n rai. Sagu kasha zawn zawn ai na, sagu rem wa ni woi nna hkan nang ai hkrun lam hpe, anhte teng sha, hkrun lam hta gawgap nga i ngu ai ga san hte shawng, anhte hpang wa ga. Abaw mi sakse hkam ai majaw chyeju dum ai. Mungga hta mahta na prat hkrun lam hpe shani shagu myit sawn sumru let hkan nang taw ai ni da, kaga mare kaw na ni hta laklai nga ai. Thessaloni mare kaw na ni hta grau laklai. America mungdan hta e Wunpawng sha ni grai law du na re. Rai timung, anhte sakse hkam lu hkra anhte shakut ga. ITBC hpung masha ni, kaga nawku hpung ni hta grau nna jan ai wenyi chyeju hta e, anhte ninghtoi htoi lu na matu, anhte dai yupmang hte shingran hte shakut ga. Rai gaw, lai sai bat hta e, anhte Shakawn Kungdawn laika hpe e mahta nna hka ya wa ai, n-gun la wa ai. Ndai bat hta, anhte hpa hpe hkaja na law. Shakawn Kungdawn ngut ai hpang gaw, ga shagawp laika rai nga ai. Ga shagawp laika hpe kadai ka ai nga na, tsun wa ai hta e, ntsa lam hku nna gaw, Shawlumon hkawhkam ka re nga na, tsi masat tawn da re. Rai timung, Shawlumon hkawhkam gaw gara kaw na nyam hpaji lu ta? Kaba la ai mungdan hpe up hkang lu na matu, shi hpyi ai dan hta e ja gumhpraw sutgan, arawng aya shi n hpyi ai. Rai timung, na a amyu hpe dingman ai lam hta up hkang lu na matu, ngai hpe nyan hpaji machye machyang jaw rit. Karai Kasang jaw ai myit nyan hpaji machye machyang sha, shi a mung hpe up hkang wa ai re nga na, shi shawng kaw na mung shi daram hpaji chye n nga ga ai. Hpang kaw na ni mung shi daram hpaji chye n nga lu re. Hpa majaw, Karai Kasang a Wenyi gaw shi hte rau rai nga majaw, rai nga ma ai. Dai majaw, ga shagawp laika hpe anhte yu dat ai ahkying aten hta e, kalang lata anhte Siri hku na hti maw wa yang, shi hta e anhte myit sawn hpa grai law re majaw, kalang lata anhte hti maw wa na matu n loi. Ga shagawp 31 hkra daw kaba rawng ai. Dai hta e anhte a na shani shagu na asak gaw, daw kaba langai langai kaw na, shi gaw Karai Kasang hte ni hkyap nna, Karai Kasang a myit ra lam hta hkan nang hkan sa ni a na, asak hkrung hkawm sa lam hpe nau nna ka tawn da rai nga. Rai gaw, ya dai ni na mungga na gaw anhte htik gaw, anhte hpa ka tawn da, Yehowa hpe chye chyang ai gaw hpaji byeng ya npawt rai nga ai. Chyoi pra ai hpe chye chyang ai gaw zai byeng ya npawt rai nga ai. Yehowa hpe chye chyang ai lam gaw hpaji byeng ya npawt re ai, ngu ai lam hpe e, dai ni anhte madung dat na tsun maw na re. Rai yang e, anhte yaw shadawng shada lam nga, chyum mungga shagu hta gaw yaw shadawng shada lam nga hta e, ga shagawp laika na yaw shadawng shada gaw, Yehowa hpe hkrit hkungga nna, shi a lam hta hkan nang hkan sa ni tinang, ndai hpe yaw shadawng shada let e, anhte record hkawm tawn da re. Rai yang e, dai ni anhte mungkan ga ntsa anhte asak hkrung hkawm sa lam hta e, lam magup gaw ladat nga e, lam magup gaw ladat nga ai. Ladat hpe n chye sha, anhte galaw mayu hpe hkrang shapraw na matu, karang ma ai. Ya dai ni anhte langai hte langai n bung hkat ai, chye ai atsam marai n bung hkat ai. Mawdaw gau na wa gaw, mawdaw gara hku gau na ngu ai hpe sha gaw, ye, chye tawn da ra ai. Ye, anhte ya dai ni Wunpawng sha ni law law galaw taw nga ai, sushi galaw na magam bungli, gara hku galaw na ngu ai galaw chye ra ai. Dai hte maren sha, ya anhte jak lung hkan ni galaw taw ni law law ngu ye, gara hku rai packing galaw hkat ni rai timung, gara hku gau na masan sa hku na galaw yang n ja nga, ladat ni grai nga ai. Rai gaw, ga shagawp laika hpe anhte hpe yu dat ai ten hta e, masha langai a na asak hkrung hkawm sa lam hte seng nna, gara hku hkrung na ngu ai myit jasat, tawn da ging ai myit jasat, hkrang shapraw ging ai ladat, latwi atat ta e, ndai hpe e, grau na focus galaw kata hpe hkum ta ni re. Rai gaw, anhte ga shagawp laika hpe mi tsun ai hte maren, anhte asak hkrung hkawm sa lam hta gara hku hkrung na, gara hku hkrung na ngu hta pa naw, ni sanit ngu naw nga shi i, ladat nga ai. Anhte marai langai chye ladat hte langai n bung hkat ai law. Ga shadawn anhte Jinghpaw si mai hpe anhte shadu sha ai ga tim ma naw, Jinghpaw si shadu ai langai hte langai na ladat n bung hkat ai. Rai timung, ya dai ni gaw anhte gaw Karai Kasang hpe chye ai ni a na asak hkrung hkawm sa lam hpe gaw gap na ngu hku na anhte myit yaw shadawng shada wa re ai. Karai Kasang a na myit ra gaw hpa baw re ai ngu hpe gaw anhte chye. Dai majaw ga shagawp laika hta gaw, Karai Kasang anhte na asak hkrung hkawm sa lam hta gara hku byin shagun yu ai ngu ai lai ladat ni hpe nang gaw bang tawn da re. Dai majaw ga shagawp laika hpe anhte hti ai, dai majaw ramma ni hpe law law lang n-gun jaw ga ye. Ga shagawp laika hpe anhte hti ga. Hti nna dai dapai hte ye langai hpang langai hpe anhte myit sawn sumru yu ga. Nye a san hkawm sa lam hta, kaja wa gaw ndai kaw e tsun tawn da hte maren gaw rai nga ai. Ga shagawp laika gaw manu ga Shawlumon hkawhkam awng dang ai lam hte hpring kabrat taw nga ai hkying ten hta e, shi ka tawn da ai. Yehowa hpe hkrit hkungga gaw madung re ai. Dai hpe shi tsun. Mungkan ga na jang gaw sutgan, shi grai lu le ye. Dai madung re ai hpe shi tsun ai. Arawng aya dai ten na makau grup yin hkawhkam mungdan ni law law shi hpe e, sa na kumhpaw kumhpa de sak lawng ra. Dai arawng aya madung re ai nga shi tsun ai. Adi hpaji. Dai hpaji ma naw, Yehowa kaw na lu la ai hpaji gaw madung re ai, ngu ai hku na, shi dai hpe tsun ai re ai. Ya gaw, ga shagawp laika hpe ntsa lam anhte yu wa ai hta e, gara hku anhte lai ladat e hkrung nga. Shinggyim masha gaw shi ga shi n shaga nan n nga ai re. Lani mi taw ngai grai sha rawng taw timung, ga n shaga mi n lai e. Dai hpe shani shagu na shaga shaga lam hpe gara hku shaga na, daw kaba 29 kaji 20 zawn re ni hta e, 19 daw kaji 2, daw kaba 6 kaji 17, 19 e yawng hkra hpe gaw ngai n hti sai. Tinang na shinglet hpe gara hku hkang zing ra ai lam hpe tsun ai. Tinang a na tsun ai ga ni gaw gara hku dingman kangka ai, dinghpring ai lam hpe tsun shaga je n-gup n-gau di na matu, manang hpe manawn masham ai gaw gung re ai lam e, shatan nhkan gaw gara hku shabyin ai lam ni hpe ga shagawp ai ga gaw hpang na ai. Rai sai, ga shaga rai sai. Prat hkrun lam hta gaw ga shaga taw hte hau hpe ngut e, hkrak bai shapraw na sai. Dai wa moi kaji nga de hta, ပညတ်ကျမ်း 6 ပါး, အေးသည်၊ ပူသည်၊ စောသည်၊ နောက်ကျသည်၊ ဆာသည်၊ ပျစ်အံ့သည်. Asan hkawm sa lam hta hkrang shapraw ra lam rai nga. Dai kaw e shinggyim masha gaw shagu gaw pandung nga ai. Pandung gaw na hpe rai. Ya nkau gaw jaw pandung n nga lu, lama wa anhte na asan hkawm sa lam hta pandung rai n nga shi rai yang, pandung rau jung na. IKBC hpung masha ni hpe law law lam tsun ga ai. Anhte a pandung gaw Hkristu kaw jung da ga. Hkristu kaw jung da ai, awng dang ai gaw pandung a lam hpe ye, langai hte langai jaw n bung na. Lani mi na nhtoi hta ngai gaw ya ramma ni grai law taw nga. Sara wun kaba, Yesu hpe chye ai sara wun kaba langai kaw na ngai gara hku awng dang nga. Shakut taw nga ga yum ga lam hte jang hpaw hpe e mahkawng wa na ni, awng dang ai suhti langai mi hku nna me e, Karai Kasang hta anhte gara hku hpung shingkang shadan shadawng na. Masha hpe shachye shachyang yu ai e, hpaji hparat lam hku na anhte sa wa na. Karai Kasang hpe grau nna chye chyang ai hte rai na, masha hpe ginlen ya lu hpaji pandung grau tawn da. Dai pandung hpe anhte lu tawn da sai re yang, dai pandung de e, anhte gara hku galaw na, gara hku sa wa na, bai myit yu ra sai. Ga shagawp ai ga hpe hti yu. Lagawn ai gaw, anhte a na sanggawm sa lam hta pandung hte tsan shangun nga ai. Galoi gaw anhte hpe dai pandung hte n du wa shangun lu gaw, lagawn ai lam re ai. Dai majaw lagawn ai wa i, kagying kayang kaw sa yu u, ngu gaw, daw kaba 6 kaw i anhte hti wa ai, 6 kaw na 10 hpe anhte hti maw yu shaloi dai lam law. Daw kaba 10 kaw anhte hti wa ai hta e, lagawn ai lata gaw i anhte hpe kan si shangun ai lam ni zawn ni anhte hpe sharin ya taw ai, amyu myu let. Yawng hka tsun kau jang, anhte hpe n hti mat na rai majaw, dai hpe hti yu ga. Rai sai, pandung de du hkra masa sa, shinggyim masha gaw kanawn mazum masa lam hte bai sa ra e. Tinang hkrai chyai la bai nga, nga. Dai gaw, num la kanawn mazum lam ni a lam lawm ai lu. Masha num hpe mai masem ai lam ni dai gaw lawm ai lu. Daw kaba 6, daw kaji 32 hkan ni lawm ai. Anhte a na ngang kayut ai lam ni hpe gara hku ထိန်းသိမ်းစောင့်ရှောက် na i, gara hku rai na, masha shagu gaw rawng ai le. Rai timung, dai lam ni hpe gara hku rai na, mai kaja htup manu hku na, Yehowa man hta san seng chyoi pra ai lam byin na matu lawm nga. Kanawn mazum la lam gaw, dinghku gaw bai lawm wa sa gaw. Dai dinghku lam ni hpe daw kaba 11 hta anhte hti wa ai hta, dai lam ni hpe anhte mu lu na re ai. Bai yang he, sut su nga mu nga mai lam i, dinghku hkrun lam nga jang wa, မောင်နဲ့သာအတူနေရရင် သူနဂိုတဲအုပ်စုထဲမှာပဲနေရ၊ theory အရ sha mai law dai, လက်တွေ့ gaw bungli n byin ai law. ထမင်းတွေပဲအတူတူရက်ရရက်ရ ရက်ထွန်းညို dai lang, lani mi chyawm wa e workshop nga di gaw mai na, hkawm ya nga jang wa, nang tsun de la gaw, byin wa na. Dai majaw ngai hku na gaw Hkristan tai na matsan ra gaw theory gaw n lawm ai law. Hpa majaw dai ni anhte kamsham gaw Karai Kasang gaw sumsing lamu hte ginding aga hpe hpan tawn da ai. Myen hku na ကမ္ဘာမိုးမြေ စကြဝဠာတစ်ခုလုံးကို ဖန်ဆင်းပြီးတော့ ပိုင်တနေ၊ ပိုင်ဆိုင်နေရနော်။ Dai Karai Kasang hpe gaw lu ai nga di, anhte Hkristan ni matsan chyu matsan ai di na. Oh, hpunau Myen sam ni gaw anhte hpe yu, Hkristan kam tai, Hkristan ni grai matsan ai ngu tsun ai. Ngu mayu gaw, Karai Kasang hte rau re ai sutgan lam hpe, dai ni anhte matu. Ga shawng ai ga bai hti yu ga lu, daw kaba 10 hpe anhte hti maw ya, dai lam ni lawm na re. Dai gaw, လူမှုရေး hte seng ai naw lawm ai lu. Awng dang na matu, tinang gaw, ngai gaw grai awng dang mayu re wa, kadai hte mung n htuk taw, sa ngawm sa lam ai nga yu na, awng dang na wa sanit ai. Ngu mayu gaw le, ye, gara hku n mai byin ai. Lu mu yi de sai na, gara hku kanawn mazum na, daw kaba 17, 27, 28. Anhte hti maw yu ga. Rai timung, 28 ting gaw dai lam hpe n ka yaw, dapai dapai sara ni gaw sha lawm lawm re yaw. Dai hpe nanhte research bai galaw. Grai awng dang wa sai law. Anhte hpang hkan ai ni masha grai law wa sa na. Uksu minluk de seng gaw li kau. Uksu minluk nga timung, tam mada byin na hpe chyu chyu tsun ai n re la. Tinang nga ai shara kaw masha hpe woi awn lu gaw, ningbaw ningla ladat rai nga. Daw kaba 29, 28, 11 zawn ai hpe anhte hti wa yang, gara hku na tinang hpe, tinang woi awn ang ai ni hpe kangka ai hte pyi, tara dingman ai hte, anhte gara hku woi na. Dai lam ni a lam hpe ga shagawp ai ga gaw tsun dan na hku re. Dai rai majaw, dai ni gaw ga shagawp ai ga promotion ai i, hte tsun taw law, ya myit ai hkawm bawm ni mung, chyum mungga hti ra lam hpe tsun sai. Anhte Karai Kasang ra tsaw awng sharawng ai nna nga na matu gaw, Karai Kasang gara hku ra tsaw ai ta ngu hpe gaw, law chye taw nga ra ai re. Dai majaw, tsawra ai nu wa ni, dai ni gaw, ga shagawp ai ga promotion hta e, ga shagawp ai ga hpe mung, anhte hti let e, law law hpe anhte n yu hti myit wa naw, dai ni myit daw kaba langai hpe hti yu ga. Langai gaw nan gaw na myit yu na grai law taw na ra ai. Ga shawng dai na n hkru n shawp ai hte lu la ai janghpraw sutgan law law hta e, tara ai hte na lu la ai janghpraw chyi mi gaw kau na lu dat ai. Daw kaba 30 daw hta anhte hti maw ai hta, nang kaw ngai lam lahkawng hpyi ai. Hkring hkring nang kaw tsun ga i? Nau, matsan di na, hpa sha na n nga majaw, lagu mayu ai myit hte e, na a na mying ningsang hpe agam jalap n di u ga, nau ma hkum matsan shangu. Nau lu su nna Karai Kasang kadai re ai ta ngu pa na n chye kau ai ni bak ai kaw n pru dit ga, asak bau ram ai lusha ngai hpe jaw rit law. Dingmu tsun di na ye, yu maya na hku na pawngman hpe tsun ai. Shi byin yu ai na, shi a na, main theme gaw hpa rai ta? Karai Kasang hte myi hkyep mayu ai asak ngawm sa lam rai. Daw shara mi gaw hpa na tsun ai ta nga yang, ngai matsan ai majaw lagu ai nga tim na yubak lawt na n re yaw. N galaw majaw, n jaw n ang ai galaw hpe tsun ai. Dai majaw ga shagawp ai ga na main theme gaw, Karai Kasang ra tsaw awng sharawng ai lam hpe chye nna, dai lam hta e hkan nang hkan sa let, galu kaba shangun mayu ai a na yu ai chet gaw ga shagawp ai ga re. Dai majaw tsawra ai nu wa ni, ngang grin ai sut sali wunli lam hpe anhte hpyi ga. Mungkan hta e ngang grin ai hpaji hparat lam hpe anhte hpyi ga. Ngang grin mai ai tinang a na arawng aya lam hpe hpyi ga. Dai a matu gaw Karai Kasang myit ra gaw ga shagawp ai ga kaw na rai nga ai. Dai ni ngai lata san tawn da ai ga shagawp ai ga kaw na, i law law nga ai le, dai ni tup tsun na nga tim n ngut ai, Bible study kaba i bat hku na tsun tim n ngut ai rai majaw. Rai timung, ahkyawp hku na, dai ni nu wa ni hpe n-gun atsam jaw na matu, lata san tawn da gaw, ga shagawp ai ga daw kaba 3 hpe lata san da re. Ngai sha e, nye a tara hpe hkum malap kau e. Na a myit masin gaw ngai htet da ai ga hpe matsing u ga. Kaning rai nme law, dai gaw asak galu ai shaning shata hte ngwipyaw ai lam nang hpe shalaw jahtam ya na ra ai. Chyeju myit hte kangka re ai myit hkum kau da e. Dai hte hpe na a du hta gali da u. Na a kraw lawang lungpa hta tawk ga da u. Shing rai yang, Karai Kasang a man e mung, masha a man e mung, nang myi man pa nna, kajai gumhkawng ai hkrum lu na ndai. Na a myit masin mahkra hte Yehowa hpe kamhpa nga u. Na a chye chyang ai lam hta hkum shamyet shanat nga u. Lam shagu hta shi hpe adum nga u. Shing rai yang, shi na a lam shading ya na ra ai. Daw kaji 6 du hkra, dai ni study galaw na re. Tsawra ai nu wa ni, nye hkau bawng byin mung tsun sai. Yesu hkye la ai lam hpe tsun dan ai lam gaw, ndai gaw, anhte kabu gara shiga hkaw tsun ai, rai n chye shi ni hpe, anhte hkaw tsun ai re. Dai ni mungga gaw, Yesu hpe chye nna, tinang hkye hkrang la Madu hku na yin la nna, shi a lam hta hkan nang hkan sa nna me e, shi a hpung shingkang shadan shadawng na hpe n-gun atsam jaw ai lam re hpe, anhte garan ginhka di na, nambat langai hku na matsing ga. Ya ngai daw kaji 1 hta e, ndai ga shagawp ai ga gaw, Shawlumon hkawhkam shagai rai na i arawng aya hte hpring tsup nga ai hta e, shiga hpajang tawn da lam ni rai nga ai rai majaw, shi tsun ai. Shi a kashu kasha ni hpe shadum ai zawn nga na i, ga shagawp gaw hpaji daw ai ga ni hpe ka tawn da ni. Dan yawng ngai sha e, shi a hpang hkan nang taw i, shi mung majing sha ni hpe kawa kaja zawn tengman dinghpring ai hte shi up hkang taw ai, address galaw hta e, ngai sha e, kadai kawa mung tinang a kashu kasha hkyen lun hkyen tsa lam hpe kadai mung myit n shingran ya. Kadai mung dai de n htu kanawng mu na. E, ma e, dai chyaru ngu gaw, grai pyaw she rau, grai zet wa rau, nang lu law lu yaw. E, kalang mi hta e, ndai kani ya langai mi hpung sara wa hpe argue sa galaw nga i. Sara e, nang dai kani ba naw n lu ga hpe, nang hpa baw majaw kani kaja ju ju tsun ai. Kani kaja lam hpe shi wa dadi dadan tsun dan ai lam, kati dadan hkrat ai lam hpe. Hpung sara wa maw tsawm madat la na. Rai sai. E le, rai nga, dai hpang gaw. Ya na bat gaw nang gaw, i, kani kaja lam ma tsun, shawng nan gaw nang masha hpe shawng i, kani kade kaja re lam hpe, ai lam i, hkaw rai di na i, kani lup sharin ya na matu, tindan law law jaw na hkum htang di yu ga, nga yang. Oi, sara, dai gaw hkum mai ga. Ngu mi gaw, i, shi nan nga na rai taw, kasha hpe gaw, kara hkum mai i, pyi hkum i. Dai yang ngai sha e ngu na address galaw dat ai lam gaw, anhte kashu kasha ni ngu ai i hpe i, mai kaja lam hta hkan nang hkan sa yu shangun ai kawa langai ngu na address galaw dat ai. Shi a prat mahkrum madup hta hkan nna, ndai hkan nang hkan sa mai lam re yaw, dai hpe shadum dat ai. Dai majaw, tara, ngai sha e, nye a tara hpe hkum lap kau ai. Dai aten na tara gaw hpa baw rai ta? Karai Kasang hpe e hkrit hkungga nna Karai Kasang a lam hta hkan nang ai. Chyum laika hpe anhte hti wa ten hta e, ga shaka ningnan hte ga shaka dingsa e, ga shaka dingsa hte ga shaka ningnan ngu na lahkawng. Ga shaka dingsa daw hta gaw Karai Kasang a myit ra hpe lu shadik shatup ai ni Karai Kasang a man hta e mai kaja ai ngu na, dai hku na hkam la ten rai nga. Dai ten e, chyeju tara rai nshang shi prat rai yaw. Dai aten hta gaw tatwi matwi lai nna lai shau ya gaw aten a. Tinang a shut hkrit tawt lai yubak mara hte maren hkungga sa nawng nna mara lup dat ai lam hpe hkam la ra. Dai majaw e, ya naw hkungga nga na nawng ai hte hta, tara dingsa kaw pa naw e, hkungga shan hpe e ra ai wa n re ai, na myit masin hpe yu ai re. Sagu lasau dung hta e, madat mara lam hpe kau na ra ai re. Ngu mi gaw, tara dingsa hta gaw, dai jaw da jep ai tara hpe tup hkrak hkan nang hkan sa ai, sumgawm sa lam hpe gaw gap lam hpe shi tsun nga. Rai timung, dai ni gaw anhte chyeju tara prat hta anhte hkrung nga ai, dai ni Hkristan ni hpa baw rai na ta? Madu Yesu Hkristu gaw hpa baw tsun na ta nga yang e, Mahte kabu gara shiga laika daw kaba 5 hpe anhte hti wa dat hta, ndai tara ni hpe shi yawng hkra shagrawng wa na matu n re ta? Hpa baw nga tsun ai? Shadik shatup na matu, jahkum tsatsup na matu du sa re. Tara dingsa hta masha hkum sat nga tsun ai. Tara ningnan hta hpa baw bai tsun ai rai? Na a hpyen wa hpe tsawra u. Sat yu gaw hpyen tai majaw ngai sat yu rai nga. Rai timung, tara ningnan hta gaw hpyen wa hpe tsawra u nga gaw, tara dingsa hpe shadik kau sa rai nme. Sat yu na ni ni ta ta tsawra hkangun taw rai nga gaw, sat na galaw sing a pyi hkum sa myit u. Shadik shatup na hpe tsun taw nga ai. Dai Madu na a Karai Kasang hpe na a hkumhkrang mahkra hte tsawra u, nga na tsun taw, na a htingbu wa hpe mung, na a hkum hte maren tsawra nna ndai. Tara ningnan ni hpe jaw. Madu Yesu Hkristu dinghta mungkan ga ntsa na shi rawt wa na ahkying ten du wa sai. Luka laika daw kaba 22 daw hta anhte hti wa ai, poi daw aten shagu hta hpung sara ni dai hpe hti ai. Dai hta hpa baw lawm ai. Dai hpang gawm hpe mung shi la nna, daw kaba 22 kaji 20 daw hta e anhte hti mat wa ai hta e, ndai nanhte a matu hkaw kau ya nye a sai re. Ndai gaw ga shaka ningnan na na sakse re lam, ga shaka ningnan. Tara dingsa hta shadik shatup ai majaw, mara lawt lu ai. Tara ningnan hta e kamsham ai a marang e chyeju hte sha hkye hkrang la hkrum ai re. Hpa majaw yang, ndai gaw ga shaka na, nanhte a matu ga shaka ningnan hta gaw da ai nye a asai rai li ai. Asai rai li ai. Dai gaw da ai ga shaka ningnan hta kamsham ai ni, chyeju hte sha hkye hkrang la hkrum ai re. Kasa Pawlu gaw, Ehpesu hpung masha ni gaw shagun ai laika daw kaba 2 gaw, i kaji 8 kaw na anhte npu de hti maw wa ai hta e. Dai majaw kadai mung hpa rai, gumrawng shara n nga ai. Padi ni hpe ya te nga i. Dai ga shaka ningnan hta anhte hkan sa. Dai majaw ya dai ni anhte ga shakawp laika hpe anhte study galaw wa ai hta e, anhte myit yu ra hta e. Ga shakawp laika hpe nye a tara hpe hkum lap kau i. Yu dat ai hte tara nga jang gaw, tara kanu shi hpe shawng dai gale anhte shawng sa mu rai nga i. Ngai hta kaga Karai Kasang shaje hkum law, tinang bu sumla hkum law, hkum law, Karai Kasang mying ningsang hpe, masu matsa ga hte, hkum sa laban hpe, chyoi pra mau dum, dai hte mu, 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 ye, masha hkum sa, masha rai, hkum sa, masha manu, hkum, ye, amyu myu ta gaw shi du hkra. Anhte tsun maw. Rai timung, ya dai ni anhte myit yu ai, ndai tara ni hta plus, Madu Yesu Hkristu hpe jahkum tsatsup dat ya sai. Madu ra tsaw awng shawng ai tara hpe, anhte malap kau na matu, Nambat langai, dai hpe dum ra na re. Kaning rai nme law, dai tara ngu hta e. Kaning rai nme law, dai kaw asak galu ai shaning shata hte ngwipyaw ai lam nang hpe jaw na re. Mungkan hta ngai byin yu lam lahkawng nga ai. Dai lahkawng a hpa rai ta, nga yang, asak galu mayu ai, ahkaw ahkang lu yang jaw. Nambat lahkawng, nga mu nga mai mayu ai. Ngai asak gade galu timung, rai kyin dut ai hte, myit ru tsam pu hpa lam mi jung ngai taw kaput taw re yang, ngai hpa pyaw lu na. Ya ni gaw asak kaba dik htum rai wa ba, htingnyau zau ing, nkau htingnyau zau ing lawm ai. Yu yu ga, shi a na asak nkawm sa lam hta. Shi a na asak nkawm sa kashu kasha ni galu kaba gumja gumhpraw wa lam hpe mu mada lu ai zawn, dai ni nang ngai anhte a na gaw, dai lam hpe anhte n malap gaw re yang ta, na anhte na asak nkawm sa lam hta e, asak galu ai shaning shata hte ngwipyaw ai lam nang hpe shaw jahtam ya na re. Madu Yesu Hkristu hta kamsham ai a majaw, myit ru tsam pu hpa lam ni chyu chyu hte kaput bang gaw re yang, anhte a makam masham lam hpe bai sawn dik ling lu ga. Myit ru tsam pu hpa mungkan ga na dum ai sha wa timung, Yesu gaw ngai hpe lam magup hta e dang di ya lu re ai ngu ai, myit pu myit hku kam ai hte tatut asak nkawm sa lam hpe gaw gap nna, Madu hta simsa lam hpe n mai hkam la ai. Du na re ai mungkan ga na machyi makaw ali nwaw rai timung, Yesu ngai hte rau rai nga ai. Dai majaw kasa Pawlu a interpretation gaw, "Rejoice in the Lord," Madu hta kabu gara nga mu. Anhte hpe hkam hkam ya lu dai rai nga, galu ai asak, shaning shata ni, ai dinghta mungkan asak hkoi, htani htana asak a na matu, Yesu jaw ya sai rai nga le. Mungkan ga na asak hkoi na sumsing ja mungdan bai du wa shi, hpa na byin na? Ngwipyaw ai hte, dai shara gaw e, hkrap ngu hkrap ngoi hte e, yawn madai myi prwi ni nga sai. Mungkan ga na lam hpe hkam hkam ya zawn, htani htana asak a lam hpe hkam hkam ya, Karai Kasang hpe dai ni anhte kamsham taw rai nga ai. Dai majaw anhte dai hta kabu let sharawng awng nga na matu gaw anhte a myit rai nga ai. Chyeju myit hte kangka re ai myit hkum kau da e. Chyeju myit hte kangka re ai myit. Shinggyim masha ni chyeju lam hpe manu ga expectation nga yaw. Nang hpe ngai dai jaw na, dai jaw na nga jang, hpru rai na anhte sa. But there is terms and condition. Phone wa unlimited re da lu. Dai terms and condition naw nga yaw. Gara aten da, man hta anhte galaw ra ai. Chyeju myit hte kangka re ai da. Ya ndai gaw chyeju ngu ai hpe anhte lu na matu gaw, wora ga gaw bai hkan wa ai. Kangka. Tinang asak nkawm sa lam gaw kam ai hku dum re ai taw, woi wa hpyi gaw, anhte dai sahti kasha rai nga, wa nang gaw sahti gaw, nga ting ngai hpe dai hpa n jaw ai hpa nya nga di na ye. Kawa ra ai hku na gaw n nga sha, kam ai hku na shaki ni ting htu la di na, kawa hpe wa nyaw taw, lu na i? Ani wa, wa nang shangun da le, dai gaw, dai gaw, dai hku rai sai lu. U hte ya ngai hpe dai hte, dai hte jaw na nga tsun tawn da i, dai hku, dai hku gaw rai taw nga ai. U sa seng wa dara dara pe ha le hpa nya i? Kangka ai, kawa shangun shatsam tawn da, kangka na, wa ngai dai gaw, nang dai gaw, dai hku shing ni gaw, ngai naw ram yu re wa. A ma ai nang ra hte la ma du. Ya gumhpraw nga jang, o, salang gaw mi gaw tawn da, tawn na, 1000 ram kan la ma du le. Yaw, kabaw le, e, san 1000 hpe tsun ai re yaw. Ngu yu gaw, chyeju a matu ngu gaw, kangka ai lam hpe, anhte gaw gap ra na re, tsawra ai nu wa ni. Dai majaw, tara lam hpe anhte dai ni anhte lu sai, Yesu a lam hpe anhte chye sai, dai lam hta anhte kangka let, anhte hkan na hkan sa ga. Dai lam hpe n-gun jaw mi hku re. Shing rai yang, dai hpe na a du hta gali da u ta? Chyeju she re law, kachyi chyi ni lamyi, moi de nye manang langai mi nga lu. Dai wa gaw nau wa bai hkau. Shi gaw palawng hpun yang ma, na gaw du hkra i du gaw, galoi ma hkam shakap ai. Dai wa she shi kaja kachyi gaw dajat da na, dai wa dai dajat da mu ja wa, dai gaw pyi mu ga gaw i nau wa. Dai hpe she wudang sumla ma lawm ai, soi ni hpe, ndai gaw wa hpe n shapraw n mai lu, o mungkan hpe hkau e, ndai lamyi hpaw di na hpun timung gaw ram na re. Ngu myit arawng sadang lam hpe tsun nga i? Anhte a na du hta e, arawng sa anhte hpe e, tau pyau zi de aya a hpye tsun nga. Dai chyeju ngu ai e hpe shabyin ai, Karai Kasang jaw ai, anhte hkan nang hkan sa ai chyeju wunli hta anhte hkan nang hkan sa lam du dai hpe tsun ai re. Dai hta e na a myit masin a lungpa hta tawk ga da u. Karai Kasang ra tsaw awng shawn myit ra lam gaw ndai ndai she rai nga ai. Bawnu kaw sha hkum sa tawn da. Myit masin hta, ding ngu tsun yang, woi de, ngai gaw gaisha shi masha re majaw, nang hpe ngai tsawra ngu hpe, bawnu kaw na i, myit masin kaw na i, ngai myit masin hpe madat yang gaw, duk, dak, duk, dak. nga hta lai na, ya dai ni hkra ngai n chye ai, dai hpe, interpretation dai hpe. Rai timung, ngai langai mi chye du gaw, ya, rawt tsawra wa sai nga ngai, ya, ayu amu law mungkan e, hpa hpe hpa mu da e, dingaw tsun yang, ga mi dai hpe direction rai wa na rai majaw, ngai dai hpe n tsun sa na e. Ngu mi gaw, langai nga gaw, dai ni anhte a na myit masin hte driven galaw taw ya anhte, asak hkrung sa na. Dai driven galaw na hta e, lama mi sau gaw bang ra lu. Mawdaw gaw na re yang gaw, ya de Pastor Jeff hte sau jahpring ya e, shi hpe naw, dai ni mi hka hte mai gawt ai lu wa jaw ai hkrak na wa i nga i. Dai ni mawdaw gaw na matu, ane zawng jak sau i, shing rai yang gaw electric energy, dai hpe anhte charge naw galaw na. Dai ni nang ngai anhte a na asak hkrung sa lam hpe gau taw, anhte myit masin hta kaning re ai machye machyang, kaning re ai sharawng awng ai lam hpe anhte sau bang tawn da kun? Ga shagawp sara wa tsun ai gaw, na a myit masin a lungpa hta tawk ka tawn da u ta yaw. Hkai nye gaw, hkai nye sa ai myit, lungpa hta tawk ka gaw, yu yu myi hpyu hte chau tingbawng, na a myit masin chau tingbawng hta myi hpyu hte ka da u nga, i hka sa jang lai ka na n re lu. Tinjai kabyi ni hpa ni hpe ka gaw, lung hta special tawk tawn da ai, shaning katen na kyep ye. Ya de ngai documentary langai yu ai. Castle, England ga na castle ni law law nga ni, dai tsawm ai, ndai castle ni a lam hpe ngai yu wa ai shaloi. Dai wa sai shaning 500 ni hta tawk tawn da, nlung hta tawk tawn da, ya dai ni hkra rau mai hti taw. Ngu mi gaw, anhte a na myit masin kraw lawang kata hta, dai ni nang ngai anhte a asak hkrung sa lam hpe, gara hku gau na ngu ai lam hta e, Karai Kasang a mungga ngu ai anhte hpe shachye shachyam, shachyoi shapra, jasan jaseng na me e, ngwipyaw simsa lam hte asak galu lam hpe jaw ya hte htan htan a asak a matu, mahkam hkam ya taw nga mungga hpe tawk bang tawn da u. Dai lam hpe anhte galaw na na re, shing rai yang, dai anhte moi de teacher books a, toi hpe htu jau nga ye, hands di na, tari ga bawk dap dawk dawk nga na, ahpyi bla bla bla. Chyum mungga anhte na yaw, nang ngai anhte a matu manu maka hkrak ai, ni na ni hpe jaw taw, shing rai yang, Karai Kasang a man e mung, masha man e, a la ram sai gaw, mungkan hta masha man kaw na arawng aya matu ya hkum myit na. Dai hte maren sha, nawku jawng kaw kai hkrak ai hku na sa du, masha man kaw hkyet sharung masha tsun hpa tai na matu, n byin ai. Nang gaw lahkawng rai lu, Karai Kasang a man e mung, masha a man e mung, nanhte dum let hkan madat ai ten hta, ngai akyu hpyi ga hpe nanhte galoi ma dum na re. Nanhte kashu kasha ni a matu ngai akyu hpyi ai aten shagu hta e, Karai Kasang a man e mung, masha a man e mung, myi man pa hte tsawm htap galu kaba wa u ga, ngu na galoi ma hpyi dum ai. Nambat langai, Karai Kasang a man hta myi man pa lam hpe hkya. Dai Karai Kasang a man hta myi man pa let, tinang na personal holiness hpe madung dat nna, manang wa na agang chyalang re lam hpe shatan hkan na matu n rai. Dai Karai Kasang a man hta myi man pa lu ai zawn, masha law law hpe tinang zawn Karai Kasang a man hta myi man bai pa lu na matu, Karai Kasang na Yesu a na tsawra myit shingwang hta e woi dun sa wa lu dai lu na matu, anhte shakawn dat na. Shing rai yang, Karai Kasang man e, masha man e mung, nang myi man pa nna kajai gumhkawng ai hkrum na ndai. Wow! Yo yo ba n re lu, kajai gumhkawng. Kajai gumhkawng. Mana ngai Abraham Lincoln na lam e kachyi mi bai hti ai. Springfield ya nkau mi wa la ni du, ngai jaw n lu du shi ai. Dai kaw na shi asak 52 ning re shaloi shi rawt wa re, dai kaw na. Rawt wa ten hta America mungdan hpe Karai Kasang a myit ra lam hta e shi gaw de lu na, mungkan hpaji ga hku na shi law law n chye ai. Rai timung, Karai Kasang hpe chye hkrit hkungga ai president rai nga, dai majaw number 16 ye, president kaba, president ni law law nga, rai timung shi gumhkawng lu ai chyeju, hpa majaw, shi woi awn ang ai ahkying aten hta Karai Kasang a mungga hta mahta na, shi pawt pawt de ai. Tau hte myau na kai, ngan e majan gasat gala lam ni byin na. Rai timung shi chye na gaw, hpunau Africa mungdan na sa ni timung, Karai Kasang hkrang bung hte maren she, hkan tawn da re wa, shanhte hpe n jaw n ang hku na, hkam jaw yam sha na. Dai majaw, ndai ni a na lawt lu lam hpe, ngai shakut na. Shi shakut wa ai. Dai majaw, dai ni, hpunau, e, shan lami maw mang ai wa, gumsan magam bai byin wa ten hta e, shi shi hpe bai tsun na ai. Moi de Abraham Lincoln, myit shingran tawn da ai, myit shingran ni, Martin Luther King Junior tsun wa ai ga ni, ya dai ni gaw dingduk wa sai. Lincoln a na Memorial e Washington DC du ai ni chye ai. Dai lakang kaw na shi mungkan e bai n dam na. Prat ban ni gade galai mau wa rai timung, shi a na lam naw dunghkawng. Hpa majaw, mungga hpe shi a myit masin lungpa hta tawk ka tawn da nna, shi a prat hkrun lam hte mung, hpe mung, dai n-gun hte shi gau hkang ai wa rai majaw. Ya dai ni na chyaw, daw kaba 5 hte, daw kaji 5 hte 6 hpe e tsun let ndin dat wu ai. Ahkyak dik htum gaw, hpa baw rai ta? Dai myit masin lungpa hta tawk ka tawn da, ya dai ni anhte dai rai nga, mungga hpe anhte chye ai, hti ai, hkaja ai, rai timung, dai hpe anhte na tatut a sagawn sa lam hta n hkan nang dam ai rai yang, gara hku di na? Aya gaw, dai hpe hkan nang lu na matu, anhte gara hku di na? Ya dai ni anhte hpe sharin nga gaw, hpa baw rai ta? Na a myit masin mahkra hte Yehowa hpe kamhpa nga u. Total trust in the Lord. Kamhpa nga u. Mahkoi gaw rai na kun law. Tam di ya hte, ngai hpe ma tsun ai, sara Paw San Awng nang dai lu galaw ya na re nga, ngai kam n kam gaw, nga gaw re wa, ngu na ngai hpe lama sa tsun da maw? Sorry, baby. Nang kam ai wa kaw mahtang sa u yaw. Hpa majaw i nga yang, n kam taw rai majaw, gara hku ma n chye. Dai ni anhte Karai Kasang hpe kamsham ai, hpunau myen ga, hpunau grai hkrak ai, chyoi me lu. Hkuni hpe myit hte tsa dat yang, e, ti chyoi nga ma hku na n re. Achyoi me, zero rai ra. Dai majaw, anhte gaw zero, without mentality. Karai Kasang e, ngai nang n lawm yang, ngai kaman sha re yaw. Without sainkye modo ngu gaw madat yang, ngai n pyaw timung, shinggyim masha gaw without myit jasat hte, shawng gaw Karai Kasang a na leading hpe hkam la re yang, anhte angwi pyaw ai, ning ning myit taw ai. Dingngu tsun di na passive i, ngai hpe naw galaw chyu galaw ya rit mu hku na, dai hku re n re. Shi lam woi ya hku na total trust hte, ngai mung Yehowa a matu hkrak dik ai hku na ngai hkan nang hkan sa na. Dai majaw, nambat langai, Yehowa hpe kamhpa let shi a lam hta hkan nang hkan sa mu ai sa, nambat langai, shi hpe anhte wa kwet ap kau ga, အကြွင်းမဲ့ ကျွန်တော် ယုံကြည်ဖို့အတွက် ဖြစ်ပါတယ်။ Nambat lahkawng, don't rely on yourself. Na a chye chyang ai lam hta e, nyan hta hkum shamyet shana ga. Ga kaba re yaw. Nambat daw kaji 5(a) hta e, dai Madu na a Karai Kasang hpe e, na a myit masin mahkra hte Yehowa hpe kamhpa nga u. Na a chye chyang ai nyan hta hkum machyu nga. Hpa majaw, dai ni nang ngai anhte chye ai ngu gaw limitation nga ai e. Kalang lang IKBC hpung masha ni Sara Maw San Awng hpe grai kam ai zawn, rai timung, Sara Maw San Awng masha shi rai gaw, lu galaw ya lu daram n nga. Dai lam hta Karai Kasang hpe kama, anhte a na chye chyang ai nyan hta, nye hpe ngai dam wa, dam wa. Lam gaw ngai re law, nga na chye taw wa hpe gaw, n ap di na hai, nang hkrai nang ndai hku mahkoi rai wa sa kun nga na sa yu ai. Sau ma gai ma ai, ye de gu rai jang gaw, lam n chye hku na gaw yang gaw, GPS n lawm ai, kala lang, n re de nda chyu nda woi taw re gaw. Dai rai majaw, dai ni anhte a na prat hkrun lam hpe lam woi ya taw gaw, Yesu re. Anhte a na nyan n re. Dai hpe e, Roma hpung masha ni kaw shagun dat ai laika hta e, kasa Pawlu grai hkrak hku na ka da langai mi hpe hti let n-gun jaw wu ai. Dai hta e, nanhte hta e chyawm gaw, Karai Kasang a Wenyi rawng nga myit yang gaw, nanhte hkum shan myit hta e n rai, Karai Wa, Karai Wenyi hta e nang rawng nga myit dai. Langai ngai gaw Hkristu a Wenyi n rawng yang, dai wa shi hte n seng nga ai, nga yaw. Yesu a Wenyi anhte kaw n rawng taw re yang, dai wa anhte hte n seng ai. Dai majaw, anhte a wenyi ngu ai e, anhte a chye chyang ai lam hpe shaw kau. Ngai chye ai lam gaw, namnak lawhpa lam ni, masha hpe manawn mayu ai lam ni, i manang gaw, na, dai ni jaw seng san rau lawng hput ta li, ngai shi hta kau hkrak ai gaw, ngai lu law re wa, ngai dai ni hput sa hkrup wa sai law. Ngu mayu le, i, myit le, i, san wa, dai ni ngai tsawm ai le, shi hpe ngai ngut jang jaw gaw, i, san nang dai ni ngai tsawm ai she, rai nga ngu na, ngai naw shagrau na li. Dabaw le, i, shai hka dai re lu, re n rai, ngai myit hku na gaw, hkau gaw mi hpe ya de ki kadun mi hkup dat dai, dai wa, a kai gaw shi hpe gaw grau tsawp gaw hkup dat di na, ngai hpe hta gaw dai, nye myit ra hku na n re sha i. Dai rai majaw, ya dai ni anhte htaw hte ap ai ngu gaw dai rai nga. Maw San Awng ngu ai wa na wenyi hku na Maw San Awng a sumgawm sa, rai timung, shinggyim masha rai nna, gunglau grai law le i, dai jaw teng chyalu rai nga. Rai timung, anhte chye ning re n re sha, dai Madu hta e anhte hkan nang hkan sa, nga dai hku chye na. Dai nang Roma hpung masha ni kaw shagun dat ai laika daw kaba 8 kaji 9 daw hta, Yesu a Wenyi hpe anhte kaw shanu shangun ra. Anhte ngu hpe jaw shaw kau. Ngai na myit ai gaw, ngai gaw hkawng hkawng chyum hkawng yu ra. Rai timung, Yesu ai jang gaw, matsan mayan ni hpe e ngai singgu krin hkrum nga yang, ngai bawng dung nga, ngai kawsi hpang gara hkrum yang, nanhte ngai hpe sa du myit dai. Dai majaw, anhte a na sumgawm sa lam hta, shi hta ap nna anhte hpe shagrawm kau ai. Ndai lam hpe, dai ni nambat lahkawng na anhte hkungga mat na re. Nambat masum hta e, shagrawm ap sai. Nambat masum, total obedience re. Lam shagu hta shi hpe adum nga u. Sut ga yungga lam hta gaw, dai mungga lam ni na hkum sa jahta law, dai hta bungli n byin ai, grai nga re lu. Grai nga lu, mungkan ga gaw la, grai nga lu. Mani sha hkau yin hte kaw na jahta hkat ai i? Hpung sha ni hte ani hte seng ai nau tsun yang kaja law, nauban ni alu nau n bang mat na re i? Ndai lung shadaw lam nau n mai jahta lu, ndai jahta da jang n mai gaw, mungga gaw hpa tsun ta? Lam shagu hta she nga lu. Tsi bwa e, lu mu e, nai nga e, lam magup hta Karai Kasang hpe e, shi hpe adum nga u. Ndai kalap hte seng ai daw gaw Yesu hte nau jahta baw re. Dai lam hkum shada, dai lam shagu hta, anhte dawdan wa na lam shagu hta, ndai shara gaw mungga hku na lama rai yang, n shut na re ai hpunau. Dai hpe gaw total obedience nga tsun ai. Lam shagu hta. Tinang kam ai kaw rai jang gaw, mungga hpe n shalawm la. Tinang akyu ni ra jang gaw, mungga grai tsun wa sai lu, asa shawng na mung dai shaloi grai tsun wa lu. Dai hku n re, lam shagu hta, lam shagu hta, Karai Kasang hpe dum nga na. Nambat mali hta e, ahkyak dinghtum rai nga ai. Shing rai yang, bai sa sai lu, daw pyu len nga rai nga i ning gaw, ntsa na lam masum, lam shagu hta Karai Kasang hpe ap ai, anhte hkum hpe shagrawm kau ai, lam shagu hta Karai Kasang hpe e adum nga ya rai yang, shing rai yang, na a lam shading ya na ra ai. Sara kaba Ola Hanson hta ngai grai chyeju dum na, shading ya na re. Ai, anhte myit ngai yu taw lau, ngai hte n gaw masha she rai nga ai, ngu galaw nga le. ဇာတိပကတိ စိတ်ဓာတ်မျိုးနဲ့ဆို ကျွန်တော်ဒီ အင်မတန်မှ ကောက်ကျစ်စဉ်းလဲသောသူ ဖြစ်ပါတယ်။ ဒါပေမဲ့ သခင်ယေရှုခရစ်တော်အားဖြင့် ဖြောင့်မတ်စေခြင်းအမှုရာ၌ ပါဝင်ရခြင်းဖြစ်ပါတယ်။ Tsawra ai nu wa ni, ya nang gaw e asak hpun na lam hpe tsun ai law, Yehowa hpe hkrit hkungga lu, asak hpun hta. Ngai shawng e dai daw hpe law law lam hti shalai mu ai lam, ngai n dum shani hti shalai gaw e. Nye a lam hpe ngai shading ya wa, hpa hte seng ai asak hpun, oh, i din tsun na asak hpun na lam ni tsun ai. Htaw, sumsing lamu mungdan kaw na asak hpun na lam hpe ngai myit wa i. Rai timung, ga mi dai asak hpun hpe shabyin ai wa, hpun hta he rai nga ai. Tit tai wa nga re gaw i, anhte a matu, gawng malai hkungga tai ya, Yesu le aga. Lam shading ya, kadai shading ya re? Madu Yesu re, wudang ntsa e jen hkam. Dai rai majaw, anhte a na n shawk n kap ai ngai ngu na myit ai hpe, dai wudang ntsa e wa adyem shakam na, anhte hpe law law lam ga saw taw re. Tsawra ai nu wa ni, IKBC hpung sha ni, nanhte hpe ngai tsawra ai. Du na ra ai shaning 30 a matu, anhte myit shingran yu ga. Grai tsawm htap ai pandung langai hpe Hkristu hta nanhte jun da na masai. Dai hte du hkra hkra hku sa na law. Myit e tsun ai. Shi a tara naw, dai ga shaka ningnan hpe anhte myit masin hta e tawk bang lu ga. Shi hpe anhte kamsham nga ga, tinang a nyan hta machyu ga, lam shagu hta e shi hpe sak nawng ai hte, anhte galaw gun hpai sa wa na lam hta e shi hpe nhtung nhka anhte shatai ga, shing rai yang, anhte a lam hpe shi shating ya na re. Anhte a naw shaning shata ngu ai naw hti lu ai nhtoi ning hta e, ngwipyaw ai hte simsa ai lam hpe shi anhte hpe jaw na re ai. Dai hta grau nna, shi a man hta a ra rai sa, kaja ai nye ma e, Madu hkalum la na aten hpe anhte n ra ai. Dinghta mungkan ga ntsa anhte hkrung nga aten hta e, grai hkrak ai rai law, shi gaw. Masha law law a man hta e, shi a mying ningsang a maram e, kajai gumhkawng lu ni, anhte tai lu na matu, anhte tam ting ra na re. Lam htum hkra, woi awn ya nga, Madu gaw anhte hpe lam woi ya na re. Hpating-hkawn na mahkawn gaw, ngai tengman ra ai, hpang jaw, masha ni ngai hpe kam. Dai lam hpe anhte hkawn wa ai hta e, mahkawn rai nga ai nna, mahkawn shalai kau ga. Nye a asak hkrung hkawm sa lam hta ndai mahkawn hpa baw sharin nga ai, ngu ai lam hpe e, anhte myit sawn sumru yu ga, ngu na ga saw let. ကျွန်တော် သင်ယူပါတယ်။ ကျွန်တော် ကိုယ်သွေးလေးပေါ်မှာလည်း ကျွန်တော် ဘာသာပြန်ပေးနေတာ ကျွန်တော် တွေ့ရပါတယ်။ ဒါပေမဲ့ ကျွန်တော် အနည်းငယ် အကျဉ်းချုပ်ချင်ပါတယ်။ ဒီနေ့ ကျွန်တော်တို့ သုတ္တံကျမ်းကို အခြေပြုပြီးတော့ ကျွန်တော် ခွန်အားယူတဲ့အချိန်အခါမှာ သုတ္တံကျမ်းကို ရှောလမုန်ဘုရင်ကြီးကနေပြီးတော့ ရေးသားပါတယ်ဆိုပြီးတော့ အကြမ်းဖျင်းအားဖြင့် ကျွန်တော်တို့ လက်ခံယူကြပါတယ်။ သူ့ရဲ့ဘဝအသက်တာမှာ သန့်ရှင်းသောဝိညာဉ်တော် ကင်းဝပ်တော်မူခြင်းအားဖြင့် ဘုရားရဲ့လမ်းပြပို့ဆောင်ခြင်းအားဖြင့် နိုင်ငံကို တရားမျှတသောနိုင်ငံတစ်ခုအဖြစ် သော်လည်းကောင်း၊ သူ့ရဲ့တိုင်းသူပြည်သားတွေကို ရေနှစ်သည်းချာ သားသမီးများပေါ်မှာ သူအုပ်ချုပ်ခဲ့တဲ့ဘုရင်ဖြစ်ပါတယ်။ အဲ့တော့ ဒီကျမ်းစာကို သူရေးသားတဲ့အချိန်တုန်းက သူက ဘုန်းကြီးနေလတောက်ပနေတဲ့အချိန်ဖြစ်ပါတယ်။ ဒါဟာ ဘုရားရှင်ရဲ့ကျေးဇူးတော်သက်သက်အားဖြင့်သာဖြစ်ပါတယ်။ သူဒီဘုရင်ဖြစ်လာမယ့်အချိန်အခါမှာ ဘုရားဆီကနေတောင်းတဲ့ဆုနှစ်မျိုးပဲရှိပါတယ်။ တစ်မျိုးပဲရှိပါတယ်။ ဒါက အင်မတန်မှအပြောကျယ်လှတဲ့ ဒီနိုင်ငံကြီးကို အုပ်ချုပ်မင်းလုပ်နိုင်ဖို့အတွက် ကျွန်တော့်ကို ပညာသာပေးတော်မူပါ။ သူတောင်းဆိုခြင်းဖြစ်ပါတယ်။ ရှောလမုန်မင်းကြီးတောင်းသလိုမျိုး ကျွန်တော်တို့တွေလည်း အခုဒီနေ့တောင်းရမယ့်အချက်ဖြစ်ပါတယ်။ ကျွန်တော်ရဲ့ဘဝအသက်တာမှာ စုံစမ်းနှောင့်ယှက်ခြင်းတွေ အများကြီးလာဦးမယ်။ ခက်ခဲမှုတွေ၊ ကြုံဆုံရမယ့်အရာတွေ အများကြီးရှိဦးမယ်။ ဒီအရာတွေကို ကျွန်တော်ရင်ဆိုင်ကျော်လွှားနိုင်ဖို့အတွက် ကျွန်တော့်ကို ဉာဏ်ပညာပေးပါဆိုပြီးတော့ ကျွန်တော်မတောင်းချင်ဘူးလား။ အခြေပြုထားတဲ့ကျမ်းမှာ ပညာရဲ့အချုပ်အခြာသည် ထာဝရဘုရားကို ကြောက်ရွံ့ခြင်းသဘောဖြစ်တယ်ဆိုတဲ့အကြောင်းအရာကို ကျွန်တော်တွေ့ရပါတယ်။ အဲ့တော့ ကျွန်တော်ဒီသုတ္တံကျမ်းကို ကျွန်တော်ဖတ်သွားဖို့အတွက် ကျွန်တော်ပြင်ဆင်တဲ့အချိန်အခါမှာ သုတ္တံကျမ်းရဲ့အရင်းရည်ရွယ်ချက်သည် ထာဝရဘုရားကို ကြောက်ရွံ့၍ လမ်းခရီးတော်ကို လိုက်တယ်ဆိုတဲ့သဘောတရားကို အခြေခံပြီးတော့ တည်ဆောက်ထားခြင်းဖြစ်ပါတယ်။ ရေးသားတဲ့သူကိုယ်တိုင်ကလည်း ဘုရားကို နေ့စဉ်နဲ့အမျှ အသက်တာမှာ သိကျွမ်းပြီးတော့ ထာဝရဘုရားကို သိကျွမ်းခြင်းအမှုအရာအားဖြင့် အခြေတည်သောပညာရပ်၌ ဘဝအသက်တာကို လိုက်လျှောက်သောပုဂ္ဂိုလ်ဖြစ်ပါတယ်။ အဲ့တော့ ကျွန်တော်သုတ္တံကျမ်းကိုဖတ်တဲ့အချိန်မှာ စကားပြောခြင်းအမှုအရာပေါ့လေနော်၊ လိမ်ညာလှည့်ဖြားခြင်းအကြောင်းအရာမပါတဲ့၊ မုသာမပါတဲ့စကားမျိုးကို ကျွန်တော်တို့ပြောတတ်ဖို့အတွက်၊ သူတစ်ပါးကို ခွန်အားဖြစ်စေမယ့်စကားမျိုးသာလျှင်ပြောပြီးတော့ သူများကို ဂုဏ်ချောမနာလိုဝန်တိုခြင်းနဲ့ ဖြစ်ပွားစေတတ်တဲ့အရာ မပြောဆိုဖို့အတွက် ကျွန်တော်သုတ္တံကျမ်းမှာ ကျွန်တော်တို့ သွန်သင်ထားပါတယ်။ ဒုတိယအချက်မှာ ဟုတ်ပါပြီ၊ ကျွန်တော်စကားပြောခြင်းအရာပြီးတဲ့နောက်မှာ ကျွန်တော်ဘဝသက်တာကို ဘယ်သူက ဘယ်လိုလုပ်ကြမှာလဲ။ ကျွန်တော်လိုက်လျှောက်ကြမှာ၊ လက်တွေ့လုပ်ဆောင်ရမှာ။ အဲ့ဒီမှာ ပျင်းရိခြင်းမပါတော့ လုံ့လဝီရိယနဲ့ ကျွန်တော်တို့ဘဝသက်တာကို တည်ဆောက်ဖို့အတွက် ကျွန်တော်သွန်သင်ထားတဲ့အကြောင်းအရာ အများကြီးရှိပါတယ်။ အဲ့တော့ ကျွန်တော်တို့ လင်နဲ့မယားပေါင်းသင်းခြင်းအမှုအရာ၌သော်လည်းကောင်း၊ အချင်းချင်းမိဿဟာယဖွဲ့လက်ပေါင်းသင်းခြင်းအရာမှာသော်လည်းကောင်း၊ ဒီမတရားသောမေထုန်အားဖြင့်မဟုတ်ဘဲနဲ့ပေါ့လေနော်၊ လိမ်ညာလှည့်ဖြားခြင်းတွေနဲ့ပြည့်စုံတဲ့ ဒီမဟုတ်မဟစိတ်ဓာတ်မျိုးတွေနဲ့မဟုတ်ဘဲနဲ့ အင်မတန်မှဖြူစင်တဲ့ချစ်ခြင်းမေတ္တာအားဖြင့် ကျွန်တော်အချင်းချင်းချစ်တတ်ဖို့အတွက် ဒီမှာသွန်သင်တဲ့အကြောင်းအရာပါပါတယ်။ နံပါတ် 4 မှာ ကျွန်တော်တို့မိသားစုဘဝအကြောင်းအရာဖော်ပြထားပါတယ်။ မိသားစုအကြောင်းအရာတွေကို မိသားစုဘဝကို ကျွန်တော်တို့ဘယ်လိုတည်ဆောက်ကြမလဲ။ ကျွန်တော်ဖြောင့်မတ်သောသူသည် သူ့ရဲ့မိသားစုကို မဆင်းရဲစေဘူးဆိုတဲ့အကြောင်းအရာတွေကစပေါ်တယ်နော်၊ မိသားစုအကြောင်းအရာတွေပါတယ်။ ပြီးတဲ့အခါကျတော့ လူတိုင်းလူတိုင်းက အောင်မြင်ကြီးပွားချင်တဲ့သူတွေပဲဗျ။ အောင်မြင်ကြီးပွားခြင်းအမှုအရာမှာ ဘယ်လိုဘုရားသခင်ရှေ့တော်မှောက်နဲ့ ဖြောင့်မတ်မှန်ကန်စွာနဲ့ ကျွန်တော်တိုးတက်ကြီးပွားခြင်းအရာဆိုတဲ့ တရားမျှတမှုနဲ့ ဖြောင့်မတ်ခြင်းအရာနဲ့ ပြည့်စုံတဲ့ဥစ္စာတွေကို ကျွန်တော်ဘဝသက်တာမှာ ဘယ်လိုတည်ဆောက်မလဲဆိုတဲ့အကြောင်းအရာ အခန်းကြီး 10 လောက်ကို ကျွန်တော်ဖတ်သွားတဲ့အချိန်မှာ တွေ့ရပါတယ်။ ဟုတ်ပါပြီ၊ ကျွန်တော်ဥစ္စာကို ကျွန်တော်ပြောတဲ့အချိန်မှာ ဒီမိတ္တဗလလို့ပြောတာပေါ့လေနော်၊ ကျွန်တော်မြန်မာလူမျိုးတွေက ပေါင်းသင်းဆက်ဆံရေး ဒီအကြောင်းအရာတွေကို ကျွန်တော်ဘယ်လိုတည်ဆောက်ပြီးတော့ ကျွန်တော်ဘဝသက်တာကို ကျွန်တော်တည်ဆောက်မလဲဆိုတဲ့အကြောင်းအရာတွေကို ကျွန်တော်သွန်သင်ထားပါတယ်။ နောက်ဆုံး နံပါတ် 7 ခန်းမှာ တနေ့ကျ ဘုရားရဲ့အလိုတော်အတိုင်း ကျွန်တော်ခံစားရတဲ့အောင်မြင်မှုမှာ ကျွန်တော်နောက်လိုက်တွေရောက်လာတဲ့အချိန်အခါမှာ ဒီနောက်လိုက်တွေကို ကျွန်တော်ငယ်သားတွေကို ကျွန်တော်နောက်ကိုလာပြီးတော့ မှီခိုဆည်းကပ်နေတဲ့သူတွေကို ဘယ်လိုတရားမျှတစွာနဲ့ ကျွန်တော်တို့ဦးဆောင်ဦးရွက်ပြုပြီးတော့ ဘုရားရဲ့အလိုတော်တိုင်း ဘုန်းကိုထင်ရှားစေမလဲ သုတ္တံကျမ်းမှာ ကျွန်တော်ဖော်ပြတဲ့အကြောင်းအရာဖြစ်ပါတယ်လို့။ အချုပ်အားဖြင့် ကျွန်တော်သုတ္တံကျမ်းအခန်းကြီး 3 အငယ် 5 နဲ့အငယ် 6 ကို ကျွန်တော်အခြေတည်ပြီးတော့ ကျွန်တော်ဝေငှသွားပါတယ်။ အဲ့ဒီမှာ သုတ္တံကျမ်းအခန်းကြီး 3 အငယ် 5 ထဲမှာ နံပါတ် 1 အနေနဲ့ ထာဝရဘုရားကို စိတ်နှလုံးအကြွင်းမဲ့ကိုးစားလော့ဆိုပြီးပြောပါတယ်။ ကျွန်တော်မြန်မာလူမျိုးတွေက အကြွင်းမဲ့လို့ပြောလိုက်တဲ့အခါမှာ အင်မတန်မှတိကျပါတယ်။ ဆရာ၊ ဒီစီးပွားရေးနဲ့ဆိုင်ပြီးတော့ ကျွန်တော်နည်းနည်းလေးဘုရားကို နည်းနည်းဟောလုပ်ထားပါ၊ ဒီလိုမဟုတ်ဘူး။ ချစ်ခြင်းနဲ့အမှုအရာတိုင်းမှာ ကျွန်တော်ဒီလိုနည်းနည်းလေးအကြွင်းလေးထားရမယ် မဟုတ်ဘူး။ စိတ်နှလုံးအမှုအရာတိုင်းမှာ အကြွင်းမဲ့ ကျွန်တော်တို့တည်ဆောက်ဖို့အတွက်ဖြစ်ပါတယ်။ နံပါတ် 2 ထဲမှာ ကိုယ့်ဉာဏ်ကိုအမှီမပြုဖို့အတွက်ဖြစ်ပါတယ်။ အခုနပြောတဲ့ ကိုယ့်ဉာဏ်ကိုအမှီပြုလိုက်တယ်ဆိုတာနဲ့ ဘုရားကိုယုံကြည်ခြင်းအရာမှာ အကြွင်းလေးတွေကထွက်ပေါ်လာတယ်။ ဒါလေးကတော့ ဘုရားမသိဘဲနဲ့ ငါလုပ်လိုက်ပါဦးမယ်ဆိုတဲ့အရာတွေဖြစ်လာတယ်။ အဲ့နံပါတ် 1 ထဲမှာ ဘုရားကိုအကြွင်းမဲ့ယုံရမယ်။ နံပါတ် 2 ထဲမှာ ကိုယ့်ကိုယ်ကိုအမှီမပြုဘဲနဲ့ ဘုရားကိုသာအမှီပြု။ အဲ့လိုပြောလိုက်လို့ self dependency ကို ကျွန်တော်ပြောတာမဟုတ်ဘူး။ ဘုရားကိုယုံကြည်ကိုးစားစွာနဲ့ ဘဝရဲ့အသက်တာကို အကောင်းဆုံးတည်ဆောက်ဖို့အတွက်ဖြစ်ပါတယ်။ နံပါတ် 3 ချက်ထဲမှာ ပြုလေရာရာ၌လို့ပြောပါတယ်။ ထာဝရဘုရားကိုမျက်မှောက်ပြုပါ။ ပြုလေရာရာ၌ အင်မတန်မှအရေးကြီးပါတယ်။ ဘုရားကိုမျက်မှောက်ပြုတဲ့အချိန်ခါမှာ ကလပ်သွားတဲ့အချိန်ကျတော့ ဘုရားယေရှုခဏလေးတော့ ဒီမှာခဏရပ်နေဦး မဟုတ်ပါဘူး။ ပြုလေရာရာ၌ Ko ya kawa making decision, whenever you make a decision, သူ့ကို ကျွန်တော် သတိရဖို့ ဖြစ်ပါတယ်။ နံပါတ် 4 အချက်ထဲမှာ ဒါက အဖြေဖြစ်ပါတယ်။ ဘုရားကို ကျွန်တော်တို့ မျက်မှောက်ပြုတယ်၊ စိတ်နှလုံးအကြွင်းမဲ့ ကျွန်တော် ယုံကြည်တယ်။ ပြီးတဲ့အခါမှာ ကျွန်တော်ရဲ့ ကိုယ့်ဉာဏ်ကို အမှီမပြုဘူး။ နံပါတ် 3 ၌ ပြုလေရာရာ၌ ကျွန်တော် သူ့ကို သတိရတယ်ဆိုရင် နံပါတ် 4 အဖြေဖြစ်ပါတယ်။ သို့ပြုလျှင် သင်၏လမ်းခရီးကို ပဲ့တင်တော်မူမည်။ လူဟာ limit ရှိပါတယ်။ ကျွန်တော် မှားတတ်ကြပါတယ်။ လူတိုင်း လူတိုင်းကတော့ဖြင့် စုံစမ်းနှောင့်ယှက်ခြင်းနဲ့ ရင်ဆိုင်ကြုံတွေ့လာတဲ့အခါမှာ ကျွန်တော်တို့ ခြေချော်လဲကျတတ်ဖြစ်တဲ့သူတွေပဲ ဖြစ်ပါတယ်။ ဒါပေမဲ့ ခုန ဖော်ပြသလိုမျိုး ပြုလေရာရာတိုင်း၌ သူ့ကို ကျွန်တော် မျက်မှောက်ပြုတယ်ဆိုရင် ကျွန်တော် ခြေချော်လဲကျလို့မတတ် ဟာ ဒီအရာလေးမှာ သခင်ယေရှုခရစ်တော် ဒီအရာလေးကို မကြိုက်ဘူးပဲ။ ငါဒီဧကာမှာ သခင်ယေရှုခရစ်တော် ချစ်တဲ့သူတစ်ယောက်ဖြစ်တဲ့အတွက် ဒီအရာလေးကိုတော့ တော်ပြီကွာ၊ ငါလုပ်ချင်ပေမဲ့ ထားခဲ့တော့မယ်ဆိုတဲ့ စိတ်နှလုံးကို ပြန်ပြီးတော့ ပဲ့ပြင်တယ်။ မြန်မာစကားမှာ ပဲ့ပြင်ဆိုတာ ထိန်းကျောင်းပေးရပေါ့လေနော်။ စုံစမ်းနှောင့်ယှက်ခြင်း ရောက်လာလတလည်းဆိုအုံးတော့တောင်မှ ကျွန်တော်ဘဝအသက်တာကို ထိန်းကျောင်းနိုင်တဲ့ အသက်တာတစ်ခု တည်ဆောက်ခြင်းအရာ ဖြစ်ပါတယ်။ ကျွန်တော်မိတ်ဆွေတို့၊ ကျွန်တော် အနာဂတ်အတွက် အနည်းဆုံး ကျွန်တော် နှစ် 30၊ 40 အတွက် ကျွန်တော် မျှော်မှန်းထားကြည့်ကြရအောင်။ အင်မတန်မှ တောက်ပတဲ့ အောင်မြင်ခြင်း ပန်းလုံးတိုင်ကို ကျွန်တော် ခရစ်တော်၌ တည်ဆောက်ထားပြီး ဖြစ်လိမ့်မယ်လို့လည်း ကျွန်တော် ယုံကြည်ပါတယ်။ ဒီအရာကို သင်တစ်ယောက်တည်း မသွားပါနဲ့။ အင်မတန်မှ မောပန်းလှပါတယ်။ တချို့နေရာတွေမှာ သင်တစ်ယောက်တည်းနဲ့ ဘယ်လိုမှ မကျော်လွှားနိုင်တဲ့အရာတွေ ရှိကောင်းရှိသလား ရှိပါဦးမှာ ဖြစ်ပါတယ်။ အဲ့လိုအခြေအနေမျိုးမှာ ဘုရားကိုသာလျှင် ကျွန်တော်တို့ အမြဲတမ်း ယုံကြည်ကိုးစားစွာနဲ့ ပြုလေရာကို မျက်မှောက်ပြုပြီးတော့ ဘုရားနဲ့အတူ ကျွန်တော် ရင်ဆိုင်ကျော်လွှားဖို့ ဖြစ်ပါတယ်။ ခုန ကျွန်တော် ဖတ်သွားတဲ့ အငယ် 2၊ 3 လောက်မှာ ကျွန်တော် ဘာတွေ့ရသလဲဆိုတော့ ဘုရားသခင်ရဲ့ ရှေ့တော်မှောက်၌တော့ လူများရှေ့၌ မျက်နှာအရ တင့်တယ်ပြီးတော့ ထင်ရှားရ၊ ဘုန်းထင်ရှားရတဲ့ အခွင့်ကို ဘုရားပေးမယ်ဆိုတဲ့ ကတိတော်ရှိပါတယ်။ ကျွန်တော်တို့ ဘဝအသက်တာမှာသာလို့ မဟုတ်ဘဲ ကျွန်တော် သားသမီးမြေးမြစ်တွေရဲ့ ဘဝအသက်တာမှာလည်း ဒီအောင်မြင်မှု၌ ကျွန်တော်တို့ ဆက်လက်ပြီးတော့ ဘုရားရဲ့ ကောင်းမြတ်ခြင်းအကြောင်း ဖော်ပြနိုင်တဲ့သူတွေ ဖြစ်နိုင်ဖို့အတွက် ကျွန်တော် ဆက်ပြီးတော့ စွမ်းဆောင်ကြရမှာ ဖြစ်ပါတယ်။ အဲဒါကြောင့် ကျွန်တော် သီချင်းတစ်ပုဒ် သီဆိုဖို့ ဖြစ်ပါတယ်။ ကျွန်တော်သည် ဖြောင့်မတ်ရမှာ ဖြစ်ပါတယ်လို့ ပြောပါတယ်။ ဘာဖြစ်လို့လဲ။ လူများက ကျွန်တော့်ကို အားကိုးနေကြပါတယ်ဆိုတဲ့ အကြောင်းအရာ ဖြစ်ပါတယ်။ မှန်ပါတယ် ချစ်တော်မိတ်ဆွေ။ အခု သင်လူငယ်တစ်ယောက် ဖြစ်ပေမဲ့ ဟာ ကျွန်တော့်ကိုတော့ ဘယ်သူမှ မကြည့်ဘူးလို့ မထင်ပါနဲ့။ သင့်မိဘတွေ သင့်ကို ကြည့်နေပါတယ်။ သင့်ညီငယ်လေးတွေ ကြည့်နေပါတယ်။ တူမလေးတွေအရွယ် သင့်ကို ကြည့်နေပါတယ်။ သင်သည် ဘုရားယုံကြည်အားကိုးလောက်သော ဖြောင့်မတ်ခြင်းအရာကို ဘုရားနဲ့အတူ တည်ဆောက်ပြီးတော့ ကျေးဇူးတော်အားဖြင့် ကယ်တင်ခြင်းသို့ ကျွန်တော် ရောက်ရပြီးသည်ဖြစ်သည့် အားလျော်စွာ ကိုယ်တော်အတွက် အကောင်းဆုံး သက်သေခံနိုင်တဲ့သူတွေ ဖြစ်နိုင်ဖို့ အလို့ငှာလည်း ကျွန်တော် ဆက်လက်ပြီးတော့ ကိုယ်တော်ရဲ့ နှုတ်ကပတ်တရားတော်ကို စိတ်နှလုံးရင်ခွင်ပိုက်ပြီးတော့ နှလုံးကျမ်းစာထဲမှာပေါ့ ကျောက်မှတ်ပြုပြီးတော့ ကျွန်တော် ဘဝအသက်တာကို ဆက်လက်ပြီးတော့ တည်ဆောက်ကြပါစို့လို့ ခွန်အားပေးရင်းနဲ့ ကျွန်တော် နိဂုံးချုပ်ပါတယ်။ တစ်ယောက်စီတိုင်းကို ဘုရားရှင် သာ၍ကြီးမားသော ကောင်းကြီးမင်္ဂလာနဲ့ အောင်မြင်ခြင်းသို့ ပို့ဆောင်ပေးပါစေ။